Dukmali hatio Masa mwtaino nainani bagwi lukurok kwbangma nukjakha. Ri kamchum kwtal kanwi bwsa bwtwirokno yak romlaijak. Choyaui nai tongdi Nobar News. Norokni je Dukmali thaio je puja kaimani bisi bwswk wngkha? Chwng kaimani hwnkhe 2001 hoite tabuk 2023 cholio. Ang nije bortomano cashier tong phaikha 6 bosor, tabuk taklai bai secretary tongo 2 bosor. 2 bosor. Abo kwchar bisingo. Hwnkhe thanai bisini bai taklai bisini je Durga Puja rok bomo hai rok rate rok phelai tong? Rate to taklai joto jinis no kisa dam wngkha. Hwnkhe chwng je jaga semano chwng 70,000 riwi je samung khaimani pandal sandal taklai khai tai kisa bisi ma risinai, prai 82,000 moto ma risinai. Hwnkhe sikla sikli hai khe ba joto bura buri sikrokno nokni puja committee torof twi le tamo kok kwcharnani muchung? Chwng puja chini Dukmali hati puja committee hoite chwng abono chwng jotoni thani chini koimung tongnai, jahate kuno walai suklai, jahate bo bura buri chuk phainai rokno bo jahate hanang pinang khai mane lai phaina bagwi dagar sobar rok ta khai ta lai thon. Mane susto khai line kheno himlaiwi, kaham khe line kheno himlaiwi joto bwrwi cherai takhuk bukhuk bai bun ama babun songnani sak chwlai jotoni thani no abono ani koimung tongnai. Tai kaisa last question, tabuk to sikla sikli rok to onek kwbangma bomo hai puja somoi khe program hwnkha hwnkhe jotono ang babu songno sayaui nokhorlaio. Hwnkhe tomung hamya rok nukjagwi tongo, hwnkhe sikla sikli rokni bagwi to message rwnani muchung nwng? Chwng abono message rwna muchungo, chwngno abono hoite awareness bo kaisa eko Eklavya hostel hoite chwngno banner kaisa riphaikha, jahate norok mwtaio mo thepai tonidi, chwng jahate norok bo advice ridi, jahate tongphano time mote time guri lai thanlaidi, ahai khe kaham khai norok bo kisa chwng bo kisa naikolwi akoino jahate kuno edik sedik wngya twi khe chwng chini committee hoite chwng naikolwi tongo. Khe kakani sinimung? Ani simung kha ang Dukmali Hati Puja Committee ni secretary. Hambai.